Saa sya vilingi wa maũvoo. Nĩ saa sya vilingi wa maũvoo mwendonĩ wa saa 3:30. Nĩtawa Stephen Mwema. Karibu tũmanyĩthye maũndũ me kĩvathũkany'o. Sharon Ndinda nũkũsomea maũvoo kwa nzĩa ya meko na aa nĩ amwe katĩ wa ala tũkũsomea. Ala tũkũmbanĩsye nĩ vamwe na. Ĩseso ya kũthũngũlũla wayũ wa Victor mũvĩanĩ wa kĩu Masakũ wĩwetekana ta wĩna ũlũsani ũkunĩkĩli nĩwambĩĩa. Mwangi Mutuse nĩwaasya mwanya wa mwene kĩvĩla wa budget wathi na mũyumbe wa Alego Usonga. Minista wa kĩw'ũ Eric Mugaa easya silanga wa Thwake ũkwamĩtw'e nĩ kaũ katĩ wa nthĩ ya Russia na Ukraine. Na mũkomo wa clinical officers wa mĩthenya 23 nĩwathela, nĩmekĩa wĩw'ano kũsyoka wĩanĩ. Vilingi wa maũvoo. Twambĩĩsye, MCA atatũ ma mbunge ya Masakũ ala me nzamanĩ ya wolotani kana appointment committee mbungenĩ ĩĩ nĩmaumbũla kana nĩvatonyeka ĩseso ya kũsekaseka Anastasia Wayũ wa Victor kwĩthĩwa minista wa kĩw'ũ ĩnalikĩlĩĩlwe nĩ amwe ma amemba ma nzama ĩĩ na kũalyũla maũsũngĩo. Brian Kĩsila, MCA wa Mwala, ũla nĩ ũmwe wa amemba ma nzama ĩĩ, easya natũmĩiwe 20,000 nĩ mũtongoi wa ngalĩko ya ala aingĩ Nicholas Nzioka, ĩndĩ aleana na kĩu na aitũnga ũndũ ũla wakwatwa mbau nĩ Francis Kavyũ, MCA wa Kĩnani Mathatani, na Peter Kilonzo wa Mbiũnĩ. Nzioka wa Ngondi, MCA wa Machakos Central Ward, nĩwaleana na mavoo aa Spika Ann Kĩũsya ayumya mwamũlo ũkunĩkĩli wambĩĩe. Dan. Ũũ nĩw'o maũndũ mevw'a syĩkalonĩ sya mbunge ya kaũnti ya Masakũ, vala amemba aa mekũneenanĩsya livoti kuma kwĩ komitii ya wolotani kana appointment committee, na ĩla ĩnamũsekaseka Anastasia Victor, ũla ũvanĩĩwe kwosa mwanya wa minista mũvĩanĩ wa kĩw'ũ silikalĩnĩ ĩno. Order, order, honorable members. Va ndongoi ya ala aingĩ mbungenĩ ĩno ya kaũnti ya Masakũ, Nicholas Nzioka, ndeeyĩthĩa kĩkangonĩ ĩtina wa ma MCA atatũ, evo Brian Kĩsila wa Mwala, Francis Kavyũ wa Kĩnanie na Peter Kilonzo wa Mbiũnĩ maimũkonany'a na kwĩtha analikĩile komitii ĩsu, ũndũ ũla wookĩlya mwelevano mũvyũ wa ndeto katĩ wa amemba ma mbunge ĩno. I was sent money by the majority leader on my WhatsApp, on my M-Pesa. Honorable Ngunga, on my M-Pesa. I've not given you And I'm willing to, let me tell you, time has come when we must start calling a spade a spade. If you guys are cheap and you want to be bought because of 20 shillings, then I'm not one of them. So, Madam Speaker, I wish also to confirm to this House that it is not the first time that we have assessed a candidate and the results gets tampered with. What we have in that office of the clerk is a rogue officer who has failed the integrity test. That we need to help the government deliver and perform. But if we want the government to fail, let's push and let's approve the report. O na ũu wĩ o vo, Nzioka nthĩnĩ wa ũsũngĩo wake nĩwaleana na ndeto isu, vala nake spika wa mbunge ĩno ya kaũnti ya Masakũ, Ann Kĩũsya, waumya mwamũlo wa kana ve kwa ũkunĩkĩli wa kũmanya yo nĩ kyaũ kĩnaendee ĩvindanĩ ya kũsekaseka na kũnengane kwa livoti nĩ komitii ĩsu ya wolotani kana appointment committee. And I agree with you, Madam Speaker. In the report, nothing has been said about me sending him money. He's introducing new details on a report that he signed to appear before this house. If he had that instruction, he would have brought it at the committee level where we would have discussed that. Ũndũ wĩ o vo, o na ĩtina wa ũneenany'a ũsu mũvyũ, nĩmesa ũvĩtũkĩthya Anastasia Wayua Victor kwosa mwanya ũsu wa minista mũveanĩ wa kĩw'ũ ũla wĩthĩĩtwe wĩ mũthei kwa ĩvinda yĩasa vaa silikalĩnĩ ya kaũntĩ ya Masakũ, vala yu ũvanĩĩwe kũtetheanĩsya na silikalĩ ĩno kwaĩlya mĩlatĩ kĩvathũkany'o ya kĩw'ũ ethĩwa ĩsyĩtwa nĩyĩũsukumwa mbee na kũĩthw'a kĩthitũ. Madam Speaker, it would be the best thing, the best gift we can give, the best Pasaka gift we can give to the governor would be giving her the right person for the right job. Because no one here has any interest of whoever is coming. But lady, I don't want to be used by anyone. I ask myself, I've never met this lady. I've never heard anything either bad or good about that lady. Why should I now be coerced to have a negative attitude against somebody who has not done any mistake? And I feel that the lady is qualified. Speaker, I want to say this. It is high time that we uphold the unity of this House. Divisive politics will not mature to give peace in this House. Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, kuma vaa mwakonĩ wa mbunge kauntinĩ ya Masakũ. Mũyumbe wa Kĩbwezi kya ũthũĩlonĩ wa sua Wokili Ecommerce Mwengi wa Mũtuse ndanatoboa masembanĩ make ma kũkitĩa ũtongoi nzamanĩ yĩ vinya ya mbunge ya budget ĩtina wa ũteti wa silikalĩ wa broad based kũmũkĩlya, kana kũmũkĩlya vinya na kwosa mwanya mũnene ũnyuvaninĩ ũũ. Yu mwene kĩvĩla mweũ wa nzama ĩĩ nĩ mũyumbe wa Alego Usonga wa kyama kya ODM Samuel Atandi, ũla wamwĩkya nza mũyumbe wa Kiharu Ndindi Nyoro. Ũteti ĩũlũ wa moalyũku ma ũtongoi wa nzama ĩĩ wĩthĩĩtwe mwingĩ mũno kuma mwambĩĩo wa silikalĩ nzaũ ya broad base mwakanĩ mũvĩtu. Mwaka. Kwĩanana na Inspector General wa Volisi Douglas Kanja nĩ kana maovisaa ma volisi nĩmeyovete kavyũ kũlĩ kũlũlũmĩlya mũuo kwa kũtwaĩsya operations syĩ mwanya isionĩ ila syĩthĩĩtwe iyĩkũmbũlwa nĩ vungulu wa mũuo. Mũyumbe wa Kĩbwezi kya ũthũĩlonĩ wa sua Wokili Mwengi Mũtuse nĩ ũmwe wa ayumbe ala manatangaasĩte wendi mũlũmu wa kũkitĩa ũtongoi wa nzama ya budget mbunge nene, na mũno mũno mwathanĩ wa mwene kĩvĩla ĩtina wa mbunge kũtangaasa moalyũku ma ũtongoi nzamanĩ ĩnaĩ lasima makũsĩĩwe. Namũvoya mwethya wa wendo kũla kwĩ mũsumbĩ. Na twĩvika ũnĩ, ĩthukĩĩsye tũmeme. Ku mbungenĩ, nĩnakũnwa kasimũ vaa, neew'a mũsumbĩ ta wanenge kĩndũ kĩnene mũno ku mbungenĩ. Ve kasimũ kakũnwa, ndinamba ũmanya nesa, lakini nĩmavoya wethya wa mwendo kũla kwĩ ũũ. Kwĩvika ũnĩ, vatonyeka ũkethĩa budget ya Kenya ninyie nũngamĩe. Na yu naweta isu nũndũ nĩsĩ mwĩ andũ ma Ngai, yu mũthi mũkatulye ndu. Kĩtangaso ũnĩ mũsisye vala Mwengi wa Mũtuse ũkwĩthĩa ĩ. Nũndũ ngaũngamĩe budget ĩ. Vethwa ve thĩna ũngĩ yĩtiele. Lakini kasimũ kala nakũnĩwa, nĩtakauma vu mbungenĩ. Na nĩtakasya mũsumbĩ nĩwakũna simũ asya budget. Vala vala Ndindi Nyoro, vekalae Mwengi wa Mũtuse. Na ningĩ ndinamanya, ndinamba ũmanya. Lakini vakethwa vailiu ve thĩna. Na kwĩ ũmũnthĩ maũsũngĩo me kĩvathũkany'o. Nzama ĩĩ nĩyamũnyuva mũyumbe wa Alego Usonga wa kyama kya ODM, Samuel Atandi, tawe mwene kĩvĩla mweũ. Mũnini wake nĩ mũyumbe wa Endebess, Robert Pukose wa kyama kya UDM. Even before I thank my members, let me also take this opportunity to applaud the broad-based government. Yes, yes. I think all of you are aware that we have reached this point because of the broad-based government. And to that end, I also want to take this opportunity to thank my party, my party leader, Right Honorable Raila Amolo Odinga, Prime Minister, and the President of the Republic of Kenya, who have allowed us to join together and work together as Kenyans, and therefore in this particular committee to be given the mandate to chair this committee. Kwa Atandi kwĩkalĩla kĩvĩla kĩĩ, nzama ĩĩ yalasimĩka kũmwĩkya nza mũyumbe wa Kiharu Ndindi Nyoro. Moalyũku ma ũtongoi kumana na silikalĩ mbya ya broad based maitetheesya vanene ũnyuvi wa Samuel Atandi mwathanĩ ũno. Vethĩĩtwe kĩĩo kĩnene kuma kwa ayumbe mwavuleni wa broad based maimũkonany'a Nyoro na ũaany'a ũte na wĩananu wa budget ya nthĩ. It is important for all of us to also be very honest. This committee, the Budget and Appropriations Committee, does not work in isolation. We do not do the budget in isolation. This committee works with the departmental committees. Departmental committees also interact with the executive when they're working on their estimates, and you know that, Chairman. And so for us to talk about equity for the whole nation, it is important for all of us, the entire stakeholders, to be fair from where it starts, where the rubber meets the road, even before they get to the Budget and Appropriations Committee. We are going to ensure there is equity. And as we do that, the best way to do it would be to have a GIS positioning of all the projects. So those who are cheating Kenyans that this committee is not sending resources to every part of the country can actually see it with their eyes. Because some of them who were talking yesterday, Mr. Chairman, if we are to put the Kenyan map and put the projects in on that map, a lot of things will come out and it will be good for this country to see where the resources are. Mathĩna ma Nyoro na silikalĩ ya oyu manothootheeiwe vanene nĩ mũũngamo wake nthĩnĩ wa mũtalatala wa kũmwĩnũkya mũsyĩ ũla ũnaĩ mũnini wa President Rigathi Gachagua, vala Nyoro ũtaatangaasa mũũngamo wake wa ndani, ona kũvikĩĩa kũlea kwĩkũnya na ũkũni wa kura mũtalatalanĩ ũũ, ũla watongoetw'e nĩ mũyumbe wa Kĩbwezi kya ũthũĩlonĩ wa sua Wakili Mwengi Mutuse, na wakwatĩtwe mbau vanene nĩ ayumbe ma ODM mwakanĩ mũvĩtu. The equitable share in Kenya in the year. Yu Ndindi Nyoro vamwe na mũyumbe Wakili Mwengi Mutuse onthe nĩ amemba nzamanĩ ĩno. I am a new member of the committee and I can read the mood in the country is that we do equity. And I am reminded that those who seek equity must also do equity. And therefore, even as we blame others, we must also look at ourselves and see whether we may have been part of the problems of the past. Vilingi wa maũvoo kuma vaa myakonĩ ya mbunge mũsyĩnĩ wa Ilovi. Nye nĩtawa Benjamin Mwaka. Minista mũvĩanĩ wa kĩw'ũ Eric Mugaa easya kana kĩla kĩtumĩte silanga wathwa kĩũkwama nĩ kumana na kaũ ũla ũendee katĩ wa nthĩ ya Russia na Ukraine. Athokete mbungenĩ ya Senate, amwe ma maseneta, evo seneta wa kaunti ya Makueni Gitonga Manzo, nĩmakũlya kaũ wa Russia na Ukraine wĩlikĩlĩla va nthĩnĩ wa silanga wathwa kĩ, vala wasya ila ilivũi sya kũlivũa mĩsingi wakinĩ wa silanga ũũ syumaa nthĩ isu, na kĩĩ nĩkĩtumĩte ilivũi ii itakwatĩkana. Octobius. Matukũ ma kũkavũlwa kwa waki wa mũlati ũũ ũvathĩĩwe silingi bilioni 82 methĩĩtwe maisukumĩĩwa na mbee o kĩla ĩvinda kuma yĩla wambĩĩie kwakwa kwĩ mweinĩ wa katatũ mwakanĩ 2018. Thank you, Honorable Speaker. Nĩ nthĩnĩ wa kĩkalo kya mbunge ya Senate kĩla minista ũũ ĩivikĩte, nĩ vala seneta wa kaunti ya Makueni Daniel Kitonga Manzo wamwenda minista Mugaa aelesye kĩtumi kya kũselewa kwa waki wa mũlati ũsu, nĩ vala Mugaa waweta thĩna walikile kwĩ mweinĩ wa kelĩ mwaka wa 2022, yĩla nthĩ ya Ukraine yavithũkĩwe nĩ nthĩ ya Russia. Could the Cabinet Secretary provide an update on the status of the construction of Thwake Dam in Makueni County and explain why construction works have stalled? The construction period was expected to end on 7th December 2024. The anticipated completion date of the dam could not be realized for the following reasons. There was the pandemic, COVID-19, and Ukraine issues that resulted in scaling down of labor force and lack of explosives in the country. Maseneta nĩmathatw'e mũno nĩ ndeto ii mayenda kũmanya kaũ ũũ wa Ukraine na Russia, nthĩ ila syĩ ĩlembetanĩ ya Europe, wĩlikana ata na waki wa mũlati ũũ wa silanga wa Thwake nĩ ndeto ila Minista Mugaa waweta ta vendekaa ilivoi sya mavia nthĩnĩ wa waki wa silanga ũsu. Ilivoi ila ũkũwetaa yu syĩ na mũo mũno nũndũ nĩsyo iũtũmĩka kaũnĩ ũũ wa nthĩ ii syelĩ. The contractor has been instructed to complete the dam. I would like to ask the Cabinet Secretary whether they have made payments to the contractor up to date, because I'm aware the contractor, having not been paid, completely ran out of funds and, in fact, to my own knowledge, left the country. Payments from Africa Development Bank require no objection. As of last week, I'm informed that we got the no objection from Africa Development Bank. Honorable Speaker, payments of the pending certificates are being processed. You know, the CS, he said it is the first time here, but just relax, Mr. CS. You're double speaking. Double speaking because on the one hand, you're saying that the ADB, in your response, written response, the ADB is evaluating the financing gap. The second side of your mouth, you're saying the contractor has been instructed by 25th of February to be back on site. This is 12th of March. So I expect that the machines are rolling. If the machines are not rolling in Thwake, Mr. Speaker, then again, maybe you may also decide again for this question to stand down the CS. Nĩ ũsũngĩo ũtanatumana nesa matũnĩ ma maseneta, nĩ vala Minista Mugaa weethĩwa na ĩvinda yũmũ kũelesya kwĩ amemba aa nginya meanĩwe nĩ ũsũngĩo wake, na ĩndĩ eendeka asyokethye ĩngĩ kĩkalonĩ kĩu kya Senate kwĩ Wakatatũ kyumwa twendete, e na ũsũngĩo mwĩanĩu kũkonia kũselewa kwa kũminũkĩlw'a kwa waki wa silanga ũsu wa Thwake. We've been told about the war in Ukraine. I have not seen the nexus, and I can confirm, as having been a member for Makueni constituency, that during the COVID times, the works never stopped at all, Mr. Speaker. What happened then was that there was, you know, the people who are working there never left. They were constrained to that particular place and never interacted with the other people. What is the connection between the war in Ukraine and a dam being constructed in Thwake in Makueni and Kitui counties? The distance from Thwake Dam to Kyiv in Ukraine is 9,177 kilometers. During war, our access for explosives that are required to blast the foundations of this rock bed was not very easily accessible. That slows, Speaker, that slows the progress of works. Ukraine war affected global economics. So, even Kenya is part of the global economics. Kwĩ mweinĩ wa mbee mwakanĩ mũvĩtu, silikalĩ nene kwa ĩvinda ya kana nĩyasongisye matukũ ma kũkavũlwa kwa waki wa silanga ũsu, ĩtina wa mũkandalasi ũla ũnengetwe wĩa nthĩnĩ wa waki wa silanga ũũ, na nĩ kambuni wa China Gezhouba Group, kwenda ũnewe ĩvinda mbeange kũkavũla waki wa silanga ũũ wa Thwake. Wawetete twĩvikĩa mweinĩ wa Disemba mwaka mũvĩtu 2024, ũkeethĩwa ũkavũlĩte mũlati ũũ, mũlati ũla minista wa tene mũveanĩ ũũ wa kĩw'ũ kwĩ mweinĩ wa thanthatũ mwaka wa 2024 wawetie kũvikĩa vau waki wa silanga ũsu wa Thwake ũtũmĩĩte silingi bilioni 36. This dam has stopped completely and everybody sent away in the last one year or so, Mr. Speaker. Ngĩlivotea vilingi wa maũvoo Mũtongoi TV, nĩtawa Octobius Mbithi. Ngwatanĩo ya ma clinical officers nĩmaũngamya mũkomo ũla metwaĩsye kwa kĩlungu kya mĩthenya 23, yĩkũlya amemba mayo kũsyokethya wĩanĩ. Kĩĩ nĩ kyavikĩwa ĩtina wa kwĩkĩwa kwa wĩw'ano ovisinĩ ma mũvĩa wa ũiiti, wĩw'ano ũla wakũsĩĩwa nĩ maovisa mũvĩanĩ ũũ wa ũiiti na silikalĩ sya kaũnti. Lina. Kwĩanana na ngwatanĩo ya maovisa ma ũiiti nĩ kana mũkomo ũũ, na ũla ũkuie ĩlungu ya matukũ 23 ta ũthelie, ngwatanĩo ĩĩ ĩkumya mwolooto maovisa aa kũsyokethya wĩanĩ. That we have been here so long where we sign agreement and they are never implemented. The same issue of SHA, last month we agreed, And someone somewhere sat on the agreement and decided not to agree, not to implement, subjecting the Kenyan to 23 days of suffering when we are on strike. That should not happen. And we encourage that we must be able to follow the law. Ũu wĩũka ĩtina wa mawendekethyo moo na mũno kũkonĩa nzĩa nzaũ ya ũiiti ya SHA kũthĩnĩkĩwa. The government remains committed to addressing the key concerns raised by our clinical officers while ensuring that the healthcare needs of all Kenyans are met without disruption. At the council, we are willing to negotiate, to talk, to put ourselves in your shoes within the reality of our state of the economy. Because my ministry remains open to ensuring that the needs of both healthcare workers and the public are met and or addressed in a timely manner. But I'm happy today that we have agreed, and I think the patients can breathe a sigh of relief, because now that means that once effected, where we work as clinical officers, the procedures that we do render, we will be able to render to Kenyans, and so Kenyans are the biggest beneficiaries. Na ũu wĩ o vo, nzama ĩĩ nĩkũendeea na kũsukumĩĩa amwe ma mawendekethyo ala matanavikĩa kũthĩnĩkĩwa nĩ mũvĩa ũũ wa ũiiti. Ateo kwa oyu nĩmanengiwe mwolooto wa kũsyokethya wĩanĩ. Having agreed and executed this agreement, the union has made decision to call off the strike, and our members are advised to resume duty immediately and not later than the next 24 hours. And I appreciate the ministry and the Council of Governors because they have given their commitment to fast track the completion of the CBA, and also that now we can jointly be able to ensure that by the time the contracts for the UHC come to an end, they will be absorbed as had been agreed upon, and also to also deliberate and ensure that also the internship is streamlined. Mũkomo ũũ nĩwĩthĩĩtwe ũtambaĩkĩte ũiiti vandũ va ilungu ya wiki itatũ, vala awau methĩĩtwe na ĩvinda yũmũ kavindanĩ kala meũtambũka kũkwata ũiiti masivitalĩnĩ kĩvathũkany'o. Say it has taken 6 months for us to be here, and we know that the people who are suffering are Kenyan. Ngũripoti ya Vilingi wa Maũvoo nĩ Lina Mũsangi. Na nĩ maũvoo asu ma Lina Mũsangi nĩmo tũnenga mwanya twambe ũsemba ũthyũmũonĩ mũkuvĩ na nĩtũkũka ĩngĩ. Jishindie chap chap. Ni nini hizo nashinda lakini? Ala, mado, pesa bana. Alafu tena, sio kushinda tu, ni kumultiply stake yako mara tatu. Kuna tiketi tano hapa za kuchagua. Yaani tiketi ya kwanza unachagua na 20 bob, tiketi ya pili na 40 bob, tiketi ya tatu na 60 bob, na tiketi ya nne na 80 bob. Alafu usisahau kuna golden ticket yenye unaweza shinda hadi 3000 Kenya shillings, na unacheza na amount yoyote between 81 bob na 100 Kenya shillings only. Kumbuka, kwa tickets zote unashinda instantly na unawekewa pesa instantly. Hesabu inaweza kuwa ngumu, lakini si hesabu ya kumultiply pesa. Stake inakuwa times 3. Kuchoose box ni rahisi sana. Una dial *220*22#, alafu unafuata steps zenye zinakuja za kuchagua box. Imagine, hata sio lazima ukuwe na credo. Tumekurahisishia kushinda. Dial *220*22# saa hii upate madoo kwa urahisi sana. Jishindie Chap Chap is regulated by the Betting and Licensing Board of Kenya, BCLB number 000945. Betting can be addictive. Persons under the age of 18 not eligible. Bet responsibly. Nĩtwasyokethya. Inspector General wa volisi Douglas Kanja nĩwaweta kana maovisa ma volisi meyovete kavyũ kũlĩ kũkitana na syĩko sya ũvungũlu wa mũuo isionĩ syĩ kĩvathũkany'o vaa Kenya, nĩ kana kũĩkĩĩthya kana ene nthĩ me ũsũvĩonĩ. Aineenea kauntinĩ ya Mombasa kavindanĩ kala ĩvikĩte kũvingũa kĩsese kya volisi kya Mbaraki, Kanja nĩwaweta kana maovisa ala mateũthũkũma maatĩĩte mĩao nĩmekwosewa matambya. Angelina. Kwĩanana na Inspector General wa Volisi Douglas Kanja nĩ kana maovisaa ma volisi nĩmeyovete kavyũ kũlĩ kũlũlũmĩlya mũuo kwa kũtwaĩsya operations syĩ mwanya isionĩ ila syĩthĩĩtwe iyĩkũmbũlwa nĩ ũvungũlu wa mũuo nĩ kana kũĩkĩĩthya kana ene nthĩ me ũsũvĩonĩ. Tumeweka mikakati mingi kuhusu hizo area zote. Ukienda upande ya North Rift, ukienda upande ya Eastern, ukienda upande wa Isiolo, Marsabit, kama saa hizi upande ya Isiolo na Marsabit tuko na operation kubwa inaendelea upande huo ya kumaliza uhalifu ya wale ambao wanaleta bunduki kwa nchi yetu kiharamu, wale wanasafirisha binadamu wengine kiharamu, wale wanalete contraband goods hapa, bangi pia ile inaletwa njia hiyo kiharamu. Yote sisi tunashughulikia, na kwa saa hizi hakuna hata binadamu hata mmoja anapitia upande huo ya haramu. Hakuna hiyo vitu ya haramu ambayo inapita upande huo. Kwa hivyo, iko mikakati mingi ambayo inafanywa na jeshi la polisi na wengine wenye kupeana hii huduma ya security, kuona ya kwamba nchi yetu iko sawasawa. Ĩngĩ nĩwaweta kana vena mĩao ĩla yaĩlĩte kũatĩĩwa kũvingũa kĩsese kya volisi vala waumya ũkany'o mũvyũ kwĩ ala makũkwatĩkana maivingũa isese itaĩlĩte, vala woneka ayumanĩa vanene kĩko kĩmwe kya mũndũũme ũmwe ngalĩko sya Uasin Gishu na ũla ũnekiw'e mbĩnĩ ĩtina wa kũkwatĩkana avingũĩte kĩsese kya volisi. Kuna mtu ambao alifungua station yake, police station. Ya kwanza mimi niseme hiyo ni makosa. Maana kuna taratibu ile inafuatwa. Wananchi wa hapa, for example, wakitaka station, kuna utaratibu ambao inafuatwa. Kuna kitu inaitwa public participation, pamoja na leadership ya area fulani. Wao wenyewe wanaona kweli hapa tunahitaji kituo cha polisi ndio tuweze kuongeza usalama. Halafu hiyo mjadala inapelekwa kwa Sub County Security Committee ambao inaongozwa na the DCC wa hiyo area na wakuu ya polisi wa hiyo area na National Intelligence Service na wale wengine ambao wako kwa hiyo vitengo za usalama. Wanaikalia chini, wanaiangalia vizuri, wanaona na kweli vile wananchi wanasema hapa tunahitaji kituo cha polisi ni hivyo. Kwa hivyo hiyo wazo inaletwa mpaka inafika kwa Inspector General wa polisi kule Nairobi, na kweli sisi tukifuata ile utaratibu imewekwa na katiba yetu, tunaona kweli inatakikana kupeanwa polisi hapo. Ũũ woka kavindanĩ kala evikĩte kũvingũa kĩsese imbya kya volisi kya Mbaraki, sub-county ya Mvita, na kĩla kyakiwe nĩ kĩnandũ kya NGCDF ya Mvita, vala wamakũlya ene nthĩ kũkwatĩanĩa na maovisaa ma volisi nĩ kana kũlũlũmĩlya mũuo kĩsionĩ kĩĩ. Kuona ya kwamba wananchi wa hapa wamepata kituo tayari ambayo itawasaidia sana kwa mambo husika na security ya area hii. Nina imani vile hiki kituo mpya iko hapa sasa, security itaongezeka sana, itakuwa mzuri. Wananchi hapa watakuwa sawasawa, hawatakuwa na shida yoyote. Ngilivoti ya vilingi wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Mombasa nĩtawa Angelina Mose. Ene nthĩ ĩlembetanĩ ya Ũkamba nĩmathuthw'a kũtũmĩa ĩvinda yĩĩ ya mbua nesa kwa kũvanda lĩu tene vamwe na kũvanda mĩtĩ kwa wingĩ ta nzĩa ya kũsũvĩa na kwaĩlya mawĩthyũlũlũko. Wĩtano ũũ waumw'a nĩ mũnini wa kivu wa kĩvalo kya Isinga, Lenny Kilonzo, vala aneenea ovisinĩ kwake waweta kana ĩvindanĩ yĩĩ ya mbua ve na vata wa ene nthĩ kwosa na ũito ĩseso yĩĩ ya ũvandi wa mĩtĩ kwa kwĩthĩwa mbua ĩĩ yuaa ĩvinda yĩasa na ve vata kũvanda mĩtĩ ĩla ĩtananga mawĩthyũlũlũko. Boniface. Lenny Kilonzo aelesya kana ĩvindanĩ yĩĩ isio sya Ũkamba syendee na ũkũsĩa mbua nĩ ĩvinda ĩseo ĩla ene nthĩ maĩle ũtũmĩa ĩvuso yĩĩ kũvanda na kũikananga ĩvinda no kana makwate ngetha nzeo kwĩ tene. O ta ũu yumya ũkany'o kwĩ ene nthĩ ala methĩawa na mĩtuo ya ũthoosya ngetha ĩla mamĩkwata na kũtiwa na thĩna wa nzaa. Mũingo wa mbua, lakini nĩmwĩsĩ ithyĩ Akamba, kasũni kala kookĩla tene nĩko kaĩsaa iinyũ ila nene. Kwoou ve haja nene ya andũ kũlika mĩũndanĩ, ala matevetete mavia, mavetange mavia. Ĩla tumisye syĩndũ ii syĩ mĩũndanĩ, nĩnĩthĩie andũ amwe Tala mambĩĩsye ũtwaa o syĩndũ ii Tala, kũta tũvemba tũninĩvĩte ta tũtumie mĩũndanĩ. Mbaitũ nĩmũũkanw'a, ekai kwenda kwananga lĩu nũndũ twĩsĩ mbua ũndũ ĩvw'aa. O na ethĩwa mwĩasya mbua ĩno nĩ ĩla ndaasa nĩ ũvũngũ, tũitonya kwĩyelela. Tũsũvĩe malĩu ala tũnengiwe. O ta ũu nĩwamathuthya aĩmi kũtũmĩa kana kũvanda mbeũ ila itonya kũmĩanĩsya na isio sya Ũkamba na kwĩsũvana kũkwata wasyo kana kũkĩla vathei ĩla mavanda ngetha yoo kana malĩu moo mĩũndanĩ. Na maivanda mbeũ ĩla ya Mũkamba, ĩla maongo atatũ. Mbeũ ĩsu yĩ na kĩtumi kĩnene mũno kya ũvandwa, nũndũ mbeũ ii nĩmũtwonie, mbeũ ĩno ya mũvuko ĩitũvalũkya o kũndũ kũmwe. Kwoou inyw'ĩ nĩmwĩsĩ nzoni yenyu ũndũ ĩvw'aa, andũ ma nzoni ya ĩtheo na kũya Kĩlalanĩ. Andũ ma nzoni ya ĩũlũ kũũya iĩmanĩ, nĩmwĩsĩ mbaũ ĩla mũvandaa. O ĩngĩ no makũlya ene nthĩ kũtũmĩa ĩvuso yĩĩ ya mbua kũvanda mĩtĩ, no kana kũĩkĩĩthya kana nĩmaolanga ũvyũvu kana muutĩa mwingĩ ũla wĩ isionĩ kĩvathũkany'o, na ĩngĩ kũatĩĩa mwamũlo wa silikalĩ wa kũĩkĩĩthya kana nĩmavanda mĩtĩ isionĩ kĩvathũkany'o, masukulunĩ, katĩkatĩ wa kũndũ kũngĩ. Andũ onthe me kĩkalo kya Isinga location na sub location, na matũa onthe, nĩenda ũmũkũlya kwa ndaĩa mwose ĩvuso yĩĩ ya mbua ĩno yuie, nũndũ ĩno yo yĩtawa mbua ĩla ndaasa, yo nĩyo mbua ya nthwa, nĩyo ĩno yu, ĩla ĩvandĩawa mĩtĩ, wavanda mũtĩ ũtesa kũma. Kwoou osai ĩvuso yĩu mũvandĩĩe mĩtĩ, nĩ kana ĩndĩ wĩse ĩthĩa kĩla kĩtwĩta climate change, kana carbon, nyamũ ĩsu ĩkwĩtwa carbon, mĩtĩ yo nĩyo ĩtheasya nzeve ĩsu ya ũkua carbon ĩsu tũũweta. O ĩngĩ, mbua ĩendee na ũkũsĩĩwa nĩwaumya ũkany'o kwĩ ene nthĩ ala methĩwa na mĩtuo ya kwananga malelũ, na mũno mũno kũtava kĩthangathĩ na kũtia kwĩna wanangĩko mwingĩ. Isiko ila waweta ta siendee na ũkũsĩĩwa isionĩ syoo sya ndũanĩ, aimakũlya asili na atumĩa onthe ma ndũa kwĩkĩa mbĩnĩ ala methĩwa na mĩtuo ta ĩno. Kũũ nthĩ nĩtũthĩniw'e mũno vyũ, ĩla kwamina kua mbua mbingĩ, kĩw'ũ kyooka lelũnĩ, anake nĩmakatiosa advantage ya ũlika mũindonĩ manange malelũ. Nenda kumya ũkany'o kwa andũ asu onthe mena mĩko. Mũndũ w'onthe wĩna mwĩko, mũsili w'onthe vala ũĩ, woona mũndũ ũtembeete ya mwĩko, ũte vundi, mũndũ ũsu ekĩwe mbĩnĩ aetwe vaa Kathiama, nĩ kana atũtavye aendete ananga lelũ va, na lelũ nĩ waũ, nũndũ nithyĩ twĩ metho ma silikalĩ, nithyĩ tũũsũvĩa infrastructure isu, malelũ, nĩ kana ĩndĩ kũu kwitũ kwĩthe ĩ, nĩ kũndũ kũseo andũ matonya kwĩsĩla. Tũu na mathĩna ala tũthĩnaw'a mũno nĩ malelũ me mathũku, nĩ mayenda kwanangwa na andũ ma mũthemba ũsu, tũiĩtĩkĩla yu. Kaũndĩnĩ ya Masaku, kuma Isinga Kangundo, nyie nĩtawa Boni Mũtĩsya. Makundi 59 kuma wadinĩ sya Kĩvaa na Masinga ya katĩ ũkamba wa Masinga nĩmatetheka na mbũi sya ũkala kana Gala goats kuma kwĩ silikalĩ ya kaũntĩ ya Masaku ungu wa mũvĩa wa ũĩmi. Nĩ mũtalatala ungu wa walany'o wa Emergency Locust Response wa kũmatũngĩa ngalama ene nthĩ ala maĩwe malĩu moo nĩ ngie. Ben Mũsaũ. Kĩeleelonĩ kya kũtũngĩa ene nthĩ ngalama ala malĩkĩile malĩu moo nĩ ngie, na ĩtina wa kumya wendekethyo woo kwĩ ngavana wa kaũntĩ ya Masaku, Mwandu Wavinya Ndeti, manengwe mbũi, yuyu ene nthĩ aya kuma makundinĩ 59 wodinĩ sya Kĩvaa na Masinga ya katĩ nĩmakwata mbũi 920 mũthemba wa kĩkala, wenda Gala goats. Ve na ikundi 32 sya Kĩvaa ward siũkwata mbũi, mbũi sya ũkala, na tĩyĩthwa na ikundi ingĩ 27 sya Masinga Central Ward siũkwatwa mbũi sya ũkala. Ũũ tiw'o ĩvinda ya mbee kwona Excellency Wavinya Ndeti ainenga ikundi sya kũũ Masinga vinya kwĩsĩla kũmanenga mbũi sya ũĩmi, nũndũ maovisa ma mũvĩa wa ũĩmi ala maandĩkĩtwe nĩ Excellency Wavinya Ndeti nĩmekĩte ũkunĩkĩli, makethĩa kana mbũi sya ũkala no syĩke nesa kũũ kwitũ. Na yu ona last year nĩtwonie mũnene witũ governor, Excellency Wavinya Ndeti, anenga ikundi mbingĩ mbũi. Ene nthĩ ala mamina na ũtetheka na mbũi ithi nĩmendeka kũisũvĩa nĩ kana syĩthĩwe na ũunĩko na ũtethyo kwoo kĩeleelonĩ kya kwĩyũkĩlya, o vamwe na kũkitana na nzaa na ũkya. Kwĩsĩla slogan ya Excellency Wavinya Ndeti, lĩu mesanĩ, mbesa mũvuko. Yu nĩtĩsĩ kana ũĩmi wĩna mbesa, nũndũ nĩtĩsĩ kĩlo kya manyama nĩ silingi 1000, na mbũi ĩno ĩla ĩkũiyeewe oyu kwa kavinda, nũndũ kũũ kwitũ kwĩ matũ, kwĩ ũĩthyo na kwĩ kĩw'ũ, nĩsyĩtha sitonya kũtewa kenda andũ maitũ makwate lĩu kwĩsĩla either maye i mbũi makwate lĩu, mate i mbũi makwate mbesa. Na tenda kwasya ona ila syanenganiwe siendee nesa na siendee na ũtethya. Nenda kũthuthya andũ nũndũ ona ũmũnthĩ o ũseonĩ ũsu wa Excellency Wavinya Ndeti nĩwaete maovisa ma agriculture maamba kũmatonyea mbũi na maikunĩkĩla ũima wasyo, nũndũ nĩsyĩsie ndonye kenda, nũndũ mbũi ĩĩ nĩyatonya na nĩyasũvĩwa ũmũnthĩ kwĩsĩla ũtongoinĩ wa Excellency Wavinya Ndeti. Mũndũ atwaa mbũi mũsyĩ ai akasũvĩe kenda wesa ĩthĩa nĩyetha na ũsyao mũseo. Namo ene nthĩ aya nĩmakathĩĩa ngavana wa kaũntĩ ya Masaku Wavinya Ndeti nĩ kwondũ wa mũvango ũyũ, maiweta ta ũkwĩtha wĩ wa ũtethyo kwoo. Takwata mbũi ila syumĩte ovisinĩ wa ngavana through mradi wa Locust, na twĩ na ũtanu kũsikwata nĩkwĩthĩwa ithyĩ ta mwaitũ nĩsiũtũtethya nthĩnĩ wa mĩsyĩ yitũ, nĩkwĩthĩwa nĩtĩkakamĩaa syana yĩia ikanyw'a, ũkethĩa balanced diet no yoneka mĩsyĩnĩ kwitũ. Ĩla twavinyĩĩwa nĩ school fees, syamina na kũsyana, Ũkethĩaa no ũkwate ũkatena, ũkataa, ũkaĩvĩa kana school fees. Tũitũngĩa ngavana waitũ Wavinya mũvea nũndũ wa kũtũtethya, nũndũ nĩtakwata mbũi, mbũi sya kũvĩndũa ila ingĩ twĩ nasyo, na mbũi syĩ na ũtandĩthyo mũnene ila syĩũvika kwitũ. Vilingi wa Maũvoo Mũtongoi TV kuma vaa kauntinĩ ya Masakũ, nyie nĩtawa Ben Mũsaũ. Ĩndĩ mũvea mũno Ben Mũsaũ. Maũvoo asu ma Ben Mũsaũ nĩmatũete mũthya wa vilingi wa maũvoo mwendonĩ wa saa 3:30. Nĩtawa Stephen Mwema, twĩ na Sharon Ndinda kwa nzĩa ya meko. Nĩ mũvea nũndũ wa kũsyaĩĩsya na nĩ mũvea kwa ala matetheesya kũmbany'a na kũete vilingi wa maũvoo. Twĩthane ĩngĩ kwendanĩ kwa Mwĩai.